Tšau, Kii, minä olen Nelän Kirsipuu, kui sa veel ei teadnud, kus sa elanud oled. Sa meeldid mulle väga, aga ma ei hakka nagu sinu pärast tuba koristama. Ega ennast üles settima. Tead, ma olen natukene mõelnud selle YouTube värgi peale on ja üldse elu peale. Nii deep. Kas ma olen veits viltu või? Et YouTube on see, mis minu YouTube nagu kanal on see, mida mina ütlen, et see on, et see ongi igaüks saab siin teha nagu ise luua ja ise nagu mingeid piire ei ole nagu, sest et mingeid kohustusi ega mingeid ootusi ei ole või nagu kui sul on ootused, siis sul juba on mingid reeglid järelikult, aga nagu selles suhtes ma ei ole millekski kohustatud ja nii, suba, selline väike deep thought siin ette. Täna ma mõtlesin, et ma võtaks kokku, mis on olnud aprillikuus minu lemmikud. Üks lemmikui ma asi aprillikuus on olnud see, et ma vahetsin välja oma rahakoti. Ma olen käinud kogu aeg nagu selle rahakotiga ja ta on nagu, ma olen tõesti niimoodi, et kui ma midagi ostan, siis ma nagu käin selle ribadeks. Ma ei viitsi nagu poodides käia ja mingi osta ja see on nagu, ma tahaks nagu tegeleda mingit asjadega. Et see lõpuks nagu väsis ära ja siis ma ossin, mulle meeldib, et ma sain nüüd sellega nagu hüvasti jätta. Ma sain uue koti, noh, see on see rahakott siis. See on minu aprillilemmik nagu see valik. Minu järgmine aprillilemmik on minu ratas. See ratas on mul ilgelt lemmik, sest et ta on nagu, ma nagu reaalselt saan sõita sellega ringi ja ma nagu teen, ma jõuan kohtadesse omal nagu jõul või niimoodi, et ma, mulle meeldib, et ma jõuan kuskile kohale ja ma teen ka trenni, et näiteks muidu ma tänagi mõtlesin, et muidu ma peaks arvestama nagu oma päevast mingi tund aega nagu trennile või noh, kui ma tahaks olla nagu enda füüsis eest nagu hästi oolt kanda ja siis ma peaksin minema kuskile jõusaali ja mina nii kui nii lihaseid punni ei taha saada, ma tahan lihtsalt, et ma liiguksin ja mul süda pumpaks ja veresoontes kõik käiks ringi. Et siis ongi, ma ei pea nagu minema eraldi trenni, vaid ma valin lihtsalt, kui ma muidu istuks nagu transportis ja liiguks ringi, siis ma nagu ei tee midagi, aga kuna ma nii kui nii pean liikuma, siis ma pigem juba väntan ise ja olen nagu seda sorti tegija. Ja järgmine lemmik on mul, ma käisin eile ühel konsertil kuuekeelsed, kus mängis Vaiko Eplik, Mari Jürjens ja Riho Sibul ja see on minu kuulemmik, see oli väga vägev. Nii, järgmine kuulemmik on minu videokoolitused. Ma olen seda nimetanud videokoolitusteks, see on lihtsalt iga nädal on meil tunnid, kus me õpime, kuidas videosi teha ja mul esimesed tunnid olidki sellised tutvustavad ja nüüd me hakkame nagu ise päriselt tegema ka videosid ja see on väga lahe. Selleks puhuks ma tegin plakati ka, mul ongi nagu niimoodi, et ma mõtlen, kas mul on vaja seda plakatit kuskil üles panna, sest et päris palju tahtjaid on ja mul ei ole nagu puudust, et nagu et noored ei tuleks kohale, aga ma mõtlesin, et ma tahtsin nagu ise plakatit teha, et mul oleks, et mul on üritus ja siis mul on plakat ka. Võtta, kui sa näed seda. Ja et nagu ma lihtsalt panen nad kuskil üles, et mul on nagu see, et midagi, see on nagu minu plakat, see on midagi uhke ja see on minu nagu lemmik. Et siis see on nagu päris, et ma nagu ja mulle ilgelt meeldib kogu see videokoolituse mõte ja kõik need võimalused või mis minu nagu see need, ma tunnen nagu mis võimalused seal on nagu noortega teha ja koos chillida ja see on minu lemmik asi. Järgmine kuu lemmik, mis mul on juba olnud tegelikult mitu kuud minu lemmik, on see space, kus ma siin olen, see ruum, et mul on võimalus nagu olla siin korteris, ma olen lihtsalt nii tänulik, nagu see on nagu minu korter, ma ei pea mingit üüri maksma ega midagi nagu, ma ei pea nagu üldse millelegi mõtlema, ma nagu, mul lihtsalt on see ruum. Järgmine lemmik on mul, of course, siin lihtsalt, ei, see ongi lihtsalt lemmik ja ta ongi lihtsalt lemmik ja see lemmik on Beyonce uus album, visuaalalbum Lemonade.
Ma ei olnud ühtegi lugu veel sealt albumi pealt kuulnud, aga ma võtsin lahti kohe selle visuaalalbumi, mis on üle tunni aja natuke, põhimõtteliselt nagu film on ja ma vaatsin seda filmi, selle filmi kõige esimesena ära, kus on need lood ka kõik sees. See oli lihtsalt sõnu pole, et seda kirjeldada. Noh, vaata, igale ühele on ju enda nagu stiil või mis kellelegi, mis meeldib. Ja see on nagu nii minu nagu pilli järgi käib. Kuigi mõned lood ei ole mingi väga ägedad minu jaoks, aga who cares on ju. Lemmiklaulud Beyonce uue albumi pealt on Hold Up. Hold up, they don't love you like I love you. Step down, they don't love you like I love you. Teine totaalne lemmik on Sorry. Kolmas lemmik plaadilt All Night. Veel üks minu aprillikuu lemmik. Ma ei tea, ma vist võtan lihtsalt nagu lemmiku, mis mul paras jagu on lemmik lihtsalt. Kuna ma palju sõidan nüüd rattaga, siis ma olen, ma ei tea, kas see on nagu vajalik, aga see on nagu lahe komm, on see mingi glükoosi, see C-vitamiini, see drops. Ma näiteks eile sõin kaks tükki ära, oi, oli nii vaguralt sõin, aga ma sõitsin terve päev selle rattaga ja sõitasin Tallinna või nagu kesklinna ja Õismäe vahetsin rattaga on ja siis terve paki seda neid glükoosi drops ära süüa äkki nagu kompenseerib ära või noh. Võib ka öelda, et aprillikuu lemmikuks on minu tossud. Need on nagu siuksed tossud. Ma jooksin nendega seda pool maratoni suvel ja nüüd ma olen nendega lihtsalt jõusaalis vahel arva. Võib ka öelda, et minu aprillikuu lemmikuks on toortatar. Mõnel ei maitse nagu toortatar, mõnel ei maitse üldse tatar, mõnel ei meeldi iPhone ka ja mõnel ei meeldi Nele Kirsipuu videod, nii et hukkeers on ju. Mulle lihtsalt toortatar maitseb, ta on nagu natukene rohkem tangusem, aga mulle just see meeldib. Järgmine aprillikuu lemmik on õun. See on muidugi ka mulle igakuhine lemmik, nii et... Ühe lemmiku leidsin kohe siit, kui vaatasin vasakule, et õde kunagi meisterdas sellise, noh, ükskõik, mida selleks kasutada on ja saad siin õuna hoida näiteks, kui sa tahad, noh, tahad niimoodi korraks kõrvale panna. Või siis on see nagu küünla alus ja see on ilusti savist meisterdatud, ära värvitud, ahjus küpsetatud ja nüüd on selline asi. Here you go! No vaat, need olid mõned lemmikud, mis mul on siin aprillikuus praegu nagu üleval. Kirjuta enda lemmikuid siia video alla kommentaaridesse, siis ma tean kaasa mõelda, mis inimestele meeldib, millega nad tegelevad ja sisustavad oma päeva või elu või mis esemeid me kasutame. Ma vist rääksin praegu esemetest, toodetest rääksin, jah. Nii, panime selle jälle ka sildi peale. Vaat nüüd oleneb, millal ma selle video üles panen. Aga nüüd sellel pühapäeval, mis on siis 1. mai, kevad püha, õhtul kell 7 või, ma lähen sinna. Ma lähen Martti Hallikule külla ja me teeme ühe selle live streami, kus saab küsimusi küsida, siis me koha peal vastame. Eelmine nädal Martti vist teebki pühapäeva õhtuti enda sellel Facebooki lehel Martti Hallik. Ta teeb kell 7 õhtul live streami või oli see 8, ma ei mäleta, tšeki järgi. Ja eelmine kord ma vaatsin seda, see oli mulle nii meeldis, nagu vaata, sest et see on koha peal toimuv ja see on nii lahe. Ja siis mina olen see kord temaga koos seal pühapäeval ja siis me vastame küsimustele, nii et mine vaata. Kui sulle praegu see jura, mis ma siin tegin, meeldis, siis pane like on ja subscribe kanalit mul. Ja let's do it, nagu vaatame, kuhu me enda asjadega lõpuks välja jõuame siin uute tuulte embuses. Vaat nii luuleline võin ka olla. Ma olen nii jogulis. Okei, ole tubli, stay fab, stay nagu chill ja olen tubli. Näeme.
Ciao, cacao.